gas alay dang tama halak Kristen marbagas songon si pelibegu. Atong tangihon na huma jolong hata ni debata taring oturukot ni pardongan saripion ni halak Kristen. Dong dito pa debata jolmay dito ibana na dang denggan sa sada baway pucung. Kubahin ma di mana sada boru-boru pangurupi di bana bahen akup na. Akup ni didok Tuhan Yesus. Ganup na paulak kon na niulina. Ia soala ni na marmainan na palakupot sadwi. Pangalakup donang na mabuat na sirangi. Atong na pinadomu di debata dang jadi sirangon ni jolma. Sangonod do di debata tu bawai hamu ke bawa. Haholongi hamu mapardi hutamu nabe songon Kristus na makaholongi huriai. Jalan na mangalehon diri na humakopsa. Unang muruk hamu dopa na sida. Ikon marroha hamu madongan na sida. Sanggap bahen hamu na sida songodongan panean. Di hangoluan na sorasuda. Dungi songonodo di doha tani debata tuaka boru-boru. Di oleh kaparopuan mabawa nabe songon pangoloin na di Tuhani. Ay bawai do ulu ni pardi hutana. Songon Kristus uluni huriai. Ikon botor, porman, toman, mardongan halam bohod dohot hademahon ni todi, parange ni boru-borui. Ima na harga di jolo ni debata, dohot di jolo ni jolma. Atong songon nakana marparange hon hatani debata mahamusu mulukon para siniroha dohot habasaron, dohot hasen repon ni roha mahamu. Rilting roha muruk rimas panonggay hiyo dohot pangisah ni dauma sian hamu alay dikijang ni saluhut na masih haholongan mahamu ay ido rahut ni nasundenggan dungi dami nasyad debata ima mangarajay di bagasan rohamu na jala saluhut na binahen mo na marhite-hite hata manang pabahenan toktong may marhite-hite gowar di Tuhan Yesus. Asa ibana mangarajay rohamuna dohot ulaon muna. Atong nunga dibigi hamu hatani debata taringot turuhut ni pardongan saripyo ni. Namanukun maaun waing cumolo di hoale pangoli Franz Dino mangapul manurung. Olo doho makajongjok ko di jolong ni debata na uboto saluhut. Doh di jolon niya kadongan na pungu di son na dipangidoroham do si Sri Agustina Boru Pasaribuon na niririt mon gabe dongan mo saripe. Olo doh makaholong gibana siya nasa roham do mangulahon siya nasa gogom huhut marparangehon parange na badi arab doh ibana. Na olo doh mangaju-aju doh tagaleon na tuksura humurang parangena. Jala na sotupa paulahomo manang tadi konomu ibana paima disirang hamatiak kamu sugut molonang sada roham mangoloi saluhutna dogma olo namanukun maun waing dohot diho ale inang si Sri Agustina Boru Pasaribu niririt ni si Franz Dino mangapul manurungon bahen dongan nasaripe. Naulo doho maka jongjok ko di jolon debata na uboto saluhut. Doho di jolon ni dongan na pungu di son na di pangino roham do si Franz Dino mangapul manurungon. Gabe sinoduk mo. Olo doho maka holong ibana siya nasa roham. Dohot marpangalahon ature maradop pon ibana. Dohot marparange na bedia pabuhala Kristek ko. Jala na sotupa mahilolok ko. Manang tadi konomu ibana paima disirang hamatiak kamu sugut molo naung sada roham mangalule saluhutna dogma olo anak dokter di perbadian udok mata na pinadong di debata dan jadi
singkat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodako Tuhan debata ma bohina Tuhamu. Jala asima rohana dihamu. Di dopakon Tuhan debata ma bohina Tuhamu. Jala di pasaor hon madamena tu todde munabe. Amin. Di hamuna dua Frasdino mangapul manurung Dokot Sri Agustina Boru Pasaribu di Sonadong kenang-kenangan sian huriata ima bibel dohot ede HKBP onma nagabe dasor ningolumuna onma nagabe dasor di rumah tangga do keluarga muna ditogu-togu jala ditogihon bibelot dohamu asaringgas hamu ro tu perpuguan nih hurian itu kata tu pertangyangan nang tu parminggon na pinatu pani huriata jalo hamu ma di bagasan lasni roha.